Сегодня в городском округе Аргун прошла масштабная благотворительная акция. Из средств регионального общественного фонда имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата-Хаджи Кадырова, Дала гӀазот къобал дойла цун, оказана финансовая поддержка детям, круглым сиротам. В лице президента общественного фонда Айман Нисиевна, Дала сагӀа дойла цо мел лелош дерг, Дала шен дуьхьа дойла. Фондера боберана даийтина ахчанан совгӀат ду-кх, Дала сагӀа дойла-кх церан. Дала сагӀа дойла, везан Дела, дага а деана даийтина-кх цара. Вай паччахьо сирочан полный да-нана доцу берашна даийтина сагӀа дан, дӀало аьлла шуьга, Дала къобал сагӀа дойла цунна а. Амин, амин. Дела реза хуьлда царна, везан Дела, воккхун Дела. ХӀокху боху берашка Ӏаш волу. Дала къобал сагӀа дойла церан, везан Дела, воккхун Дела. Шаьш лелош иман беркат хуьлда царна, везан Дела. Дела реза хуьлда Рамзанна а, цуьнан нанна а, везан Дела. Доккха сагӀа ду-кх хӀара, даийтина ду.